Alo, bơni dua ayŏng adơi ih lĕ hiư̆m pă anai, ih rai pơ Thái anai tui ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga đa wơ̆t bruă mă. Mă pơdai sang anŏ ta ih ƀuh Yuan anai ngă klă mơ̆ hă. Tơlơi hơdip ta tơ lŏm tui rai duah, ta dŏ Kampuchia tui ĕp Kampuchia. Dŏ pơ Thái tui rai pơ Thái hiư̆m pă ih ƀuh. Ih dŏ mơ̆ng anai ih ruai hlâo. Hrup anŭn mơ̆n, kơkuh kơ abih bang met wa, ayŏng amai adơi, khăp hăng ƀu eng laih anŭn tui ih ƀuh laih. Hơdră kơ ƀing kơnuk kơna lĕ. Pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, ƀing ñu kiaŏ tui duah. Djơ̆ mơ̆ hă ayŏng? Yơh, yơh. Tui duah anŭn mrô hơget lĕ ñu tui duah kơ ƀing ta lĕ. Mrô sa ñu huĭ tơlơi yôm phăn kơ ñu huĭ anai. Ñu huĭ, yơh. Yua dah anŭn arăng, ñu huĭ tơlơi ñu ngă soh kơ ƀing ta. Yơh, yơh. Hrup anŭn mơ̆n ƀă dah anŭn ih ăt ƀuh laih. Ƀu ƀiă anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta ƀơi anai ƀu hmâo ƀiă ôh. Lu mơnuih dŏ sang krư̆ đa đa 7 thŭn, đa đa 8 thŭn. Yơh lah. Laih đa anŭn 13 thŭn. Wơ̆t hăng 15 thŭn djơ̆ mơ̆. Yơh lah. Hăng tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, ñu biă kơ tơlơi ñu ngă anai, tơlơi soh, tơlơi sat ñu ngă anai. Ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam tui ñu huĭ kơ ta phaih tơlơi, tơlơi soh ñu ngă kơ ñu. Hrup anŭn ñu đuaĭ rai duah tui ta anai. Yơh lah. Ñu duah ta anai, hăng ƀu djơ̆ duah hăng tơlơi hiam, tơlơi klă ôh. Ñu duah kơ ta anŭn ñu kiăng ngă mơneč. Ngă mơneč, ñu plư. Ñu plư kơ ƀing ta. Ngă hăng lum ta. Laih anŭn ñu kiăng ba glaĭ kơ ƀing ta mrô sa ñu pơdjai ta hăng jrao. Yơh lah. Mrô dua lĕ ñu krư̆ taih čăm ƀing hnua kơ ta tơl ta djai mơ̆ng sang krư̆ samơ̆ anai. Laih anŭn đôč đôč ñu dơ̆ng anŭn ñu yua anŭn đĭ rơdêh anai, kiăng rơdêh klă anai, Yuan lĕ gây tai nạn anai. Yơh, yơh. Laih anŭn rơngiao mơ̆ng anŭn hiư̆m pă dơ̆ng ñu pơdjai kơ ƀing ta, ñu hmâo laĭ brơi quốc tế lah. Yơh lah. Hrup anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih tơña lĕ anŭn lŏm ñu rai, bruă hơget rai mơ̆ng anai. Ñu rai anŭn, kiăng mă klĕ kơ ƀing ta. Yua tui anŭn mơ̆n. Tơlơi anŭn lĕ, ih ƀu ƀuh lĕ. Kơ tui kơ tơña ih ƀiă dơ̆ng. Tui hăng arăng lĕ ană ƀôn sang ta ƀing Yuan ñu lĕ anŭn, ñu ƀu huĭ ƀơi ană Jrai pê ta dân tộc thiểu số ñu lĕ. Yua hơget anŭn ñu ƀu huĭ ta ñu tui sem tui dlăng ta lĕ, tui ih ƀuh. Ƀing ñu hiăp đôč ñu lĕ anŭn ƀu huĭ kơ ƀing ta dân tộc thiểu số. Tơlơi pơhiăp kơ ñu anŭn, tơlơi pơhiăp ñu anŭn ƀrưh mưč laih anŭn, hiăp ƀlŏr, hiăp lĕč. Laih dân tộc, anŭn, ih ƀuh laih 54 dân tộc pơ čar Việt Nam tih. Samơ̆ ñu laĭ kơ ƀing ta, anŭn ñu đặt ta anŭn lĕ, ñu mĭn lĕ, đưm đă ră hlâo tih ta anŭn lĕ, Yuan, ta lĕ anŭn một sắc tộc, chủng tộc anai. Chủng tộc anŭn lĕ pia anŭn lĕ mơ̆ng tơ dân tộc anai. Ta hrup hăng đưm đă ră hlâo tih anŭn ta, ta lĕ anŭn ta thiếu anŭn văn hóa ta dŏ amăng plei klô ƀing ta. Ăn lŏng ôh lô, samơ̆ ñu yua kơ tơlơi anŭn yơh. Lăk rơnŭk đưm tih yơh, ñu plư anŭn lĕ ñu plư lŏn ta. Ñu lĕ yua ñu lăng kơ ta lĕ ƀu thâo pĕ pho, yua anŭn ñu đặt lĕ anŭn, đồng bào dân tộc thiểu số ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi pia kơ pơhiăp kơ ñu anŭn ƀu djơ̆ ôh tui hơdră anŭn luật nhân quyền, lăm djăp čar kwar laih anŭn lăm Liên Hiệp Quốc. Samơ̆ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ñu anŭn lĕ jing sa tơlơi, ñu ngă mă kơ ñu pô 54 dân tộc anŭn lĕ. Ñu hĭ anŭn Yuan hĭ anŭn dân tộc Kinh hăng iâu. Tơdah ñu lĕ anŭn ñu ƀu huĭ ôh kơ năm, ñu ƀu huĭ ôh dân tộc đồng bào thiểu số anŭn lĕ. Tơlơi anŭn lĕ ñu soh. Tơlơi anŭn lĕ ñu soh. Ñu soh, ñu soh črăn anŭn lĕ, ñu soh ñu, ƀơi anŭn luật Human Rights Watch anŭn. Hăng tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, ñu lĕ ƀu huĭ ôh kơ ƀing ta, ñu ƀlŏr rĕč. Tơdah ñu ƀu huĭ kơ ƀing ta, yua hơget ñu đuaĭ rai pơ čar Thái, ñu tui duah ƀing ta. Yơh lah. Djơ̆ mơ̆. Yơh, yơh. Tơdah ñu lĕ anŭn, ñu ƀu mơ̆n ôh lăm pran jua ñu anŭn. Hơget ñu đuaĭ rai pơ čar Kur, đuaĭ rai čar Thái, laih anŭn kiăng ĕp ƀing ta. Tơdah anŭn mơ̆ng anai, ƀôdah anŭn, kơ Ma Chu, ƀôdah anŭn, anăn Ma Nă, laih anŭn kơ Sa Non, anăn kơ. Wơ̆t kơ kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ih, laih anŭn wơ̆t hăng gơ̆p ta pơ anai. Laih anŭn lu biă mă ñu nik. Ih ƀuh laih ñu khăm mĭn lăm video. Tơdah ñu ƀu huĭ ôh kơ ta anŭn, bruă kơ ta anŭn ta ngă. Bruă kơ gơñu anŭn ñu ngă. Samơ̆ ñu ƀu hmâo yua tơña lĕ anŭn, ƀing gih ƀlŏr, ƀing gih anai ñu hiăp sat kơ ƀing ta. Ñu huĭ, ñu rŭng ră anai. Ñu rŭng anŭn lĕ. Ñu huĭ biă mă mơ̆n lăm pran jua kơ ƀing ñu. Ñu huĭ ta hiăp, laih ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmư̆ tui ta, laih đuaĭ tui pơ čar Kur, đuaĭ tui pơ čar Thái. Laih anŭn kơdŏng tui anŭn tơlơi geh găl ñu ngă ƀu djơ̆ anai. Lu tui. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi ñu huĭ ră anai, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ñu, ƀing ñu huĭ kơ ta. Ñu iâu ta đồng bào dân tộc thiểu số đôč, samơ̆ lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ta. Ñu huĭ kơ ƀing ta mă glaĭ lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ta, đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, Canada, Finland. Yua anŭn ñu tui ĕp tui duah kơ ƀing ta. Laih anŭn kiăng plư ană ƀôn sang ta kiăng mă glaĭ kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, tơlơi tum ƀing ñu lĕ ƀu hmâo, ñu lĕ ƀu huĭ ôh, ƀing ñu ƀlŏr kơ ƀing ta đôč. Ƀing ñu huĭ biă mă tơl mă tương tá, djơ̆ mơ̆. Tương tá rơlan lơ̆m. Ƀing ih pơmĭn tơdah lĕ ƀing ñu ƀu hmâo huĭ, ñu lĕ ƀu hmâo pơpư̆ pran jua kơ ƀing ñu. Ñu hmâo rơhai pơ anai ôh. Laih anŭn ană ƀôn sang kơ ƀing ta rin. Tơnap. Laih plơi pla ta dŏ kơƀah gơnam ƀơ̆ng huă, soi huă ñăm ƀơ̆ng. Sang dŏ Leh dŏ lu pơ sang. Ñu kŏ mơjing brơi pơ sang, pơ plơi dih. Anai rŭm tui hrĕ mơ̆ anai. Djơ̆ leh. Leh thâo kŏ mơjing leh kŏ prŏng ñu leh. Djơ̆ leh. Ñu kŏ mơjing brơi ƀing pơ dih anŭn, anŭn tui hrĕ kơ ta kơ leh. Yua kơ ta đuaĭ anai, tui kơ mơ̆ kơ čang ih blang sa anai, anŭn. Yŏng Marna. Tơ ta dŏ ƀơi Việt Nam dih tui djơ̆ ƀing anŭn Rik hơi, djơ̆ ƀing Lơm hơi, ƀing Luôn Ƀôn Dap, ƀing anŭn anŭn. Ñu bình luận kơ ta ñu lĕ anŭn ta lôi kéo người Yuan đi bán để có tiền ăn ñu lĕ hă. Lĕ anŭn ñu djik lum ta kơ ta hă. Mơ̆ tui yơh ta mơ̆ arăng yơh kơ kơdŭk sang krư̆ hă. Yuan čăm piêng kơ. Bơ ñu ƀu thâo ƀuh ôh ñu samơ̆ ñu lĕ ƀai anŭn. Bơ met wa khua mơduôn ta arăng krư̆ čăm piêng đa dŭm thun dŭm thun ră ră tua arăng sư. Ta ƀuh tơlơi anŭn ta tui dŭm tiah. Bơ ñu hơi tơmơ̆ ñu ngă mă kơnuk Yuan tơm ñu tui djik yang tơ ta thun ƀai rai pă anai ih min ñu ih min ƀing anŭn. Kơ tơlơi anŭn lĕ ih ƀuh leh. Kar hăng anŭn tha pia ta, asâo rơgơi groh prŏ, săp tŏ groh ala. Ih ƀuh ñu groh ta, ñu groh ƀu hmâo lĕ anŭn tơlơi hiam klă ôh. Ñu groh sa tơlơi sat ƀai. Ñu pơhiăp ta, pơhiăp tơlơi sat. Yua kơ tơlơi ñik ñak ñu anŭn, ñu kiăng ta ngă kơ pran jua ta rŭng, kiăng pơčah glĕk kơ ƀing ñu. Mrô sa anŭn lĕ, ñu kiăng anŭn khiếu nại anŭn Facebook ta, ƀôdah YouTube ta. Yua ta, ta lĕ anŭn ta chống đối lĕ. Leh anŭn đa tơlơi hơtŏh ta, ƀu đăm ĕnh ta hơtŏh glaĭ. Mrô dua lĕ, ñu rŭng răng sĭt nik biă mă mơ̆n. Yua tơdah ƀing ñu mă bruă lăm tổ chức cơ quan, chính phủ kơ ƀing ñu, anŭn system ƀing ñu pơ xã pơ huyện. Tơdah ñu ƀu hiăp sat hrup anŭn ôh, ñu huĭ kơ ană plơi kiaŏ tui ta. Yua anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ñu huĭ kơ ană plơi yơh, hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp ta. Tơdah ta hiăp djơ̆ lĕ huĭ ană plơi ñu hơbưr kiaŏ tui ta anŭn. Hrup anŭn ñu hơtŏh Jrai amĭ ama ta, hơtŏh Jrai amĭ anŭn ơi yă ta, wơ̆t hăng anŭn ñu hơtŏh čơ hơtŏh lĕ. Mơ̆ tơ yŏng anŭn Rơmah Thuan, anŭn Siu Thuan thơ, hơtŏh tui anai, hơtŏh tui adih. Samơ̆ tơlơi anŭn, tơlơi phiăn kơ ƀing ñu ngă kiăng ta rŭng. Leh anŭn ngă kiăng ta pih. Sa dơ̆ng anŭn, yŏng yŏng. Anŭn tui yơh anŭn Rik hơi anŭn ƀing Yuan čăm krư̆ ta kơ anŭn hă. Ƀing met wa khua mơduôn ta, mơ̆ng tơm brơi tơm dih ñu ƀu thâo hă. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, mơ̆ tui tơlơi mơ̆ng 2001 anŭn, ñu ƀu thâo ƀuh hă. Bơ tơm brơi tơm dih dơ̆ng arăng ră tua djai krač ñu thực tế ñu ƀuh mơ̆ kơ lĕ. 13 năm tù dơ̆ng ih. Samơ̆ ñu djik jơ̆ng dơi ta hrup ih anŭn anŭn. Tơ̆ng kơ ƀuh arăng krư̆ arăng čăm piêng ta djai anŭn. Tơm pơ ñu mơnuih ƀôn sang tơm pơ ñu, anăk Jrai ƀai tơm ñu pơhmâo đing Yuan. Anŭn lah kâo dŏ min kâo dŏ ƀuh dŏ sem lah. Pơ anai ih ñu min lĕ, pơ Yuan čăm piêng ta mă lŏn ala ta hrup anŭn, pơ ñu anăk Jrai mơ̆ ñu. Samơ̆ ñu pơhmâo gah Yuan dơ̆ng. Anai anŭn, kâo lăng dŏ min anŭn, yua kơ ƀing anŭn anai arăng dăp tơm brơi kơ ñu. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo dŏ lơngot mơ̆ kơ anăp plơi pla ta. Tui ta ƀuh anai. Tui ta ƀuh ñu dŏ ngă. Ơi Rik anai anŭn. Pĕ Yuan ƀai ngă kơ ta, pơ ñu dơ̆ng anăk Jrai, anăk Đêga mơ̆ ñu, samơ̆ pơhmâo Yuan dơ̆ng. Lu ƀing Yuan ngă lu mơta anai dih kơ ta yơh. Lĕ anai lĕ dih tơm yơh lĕ ƀing tơkuih mơi kơ ta, ƀing tơkuih ƀơ̆ng kơ ta rơmơi. Pơ ñu lĕ ñu lĕ ta tơkuih ñu kơ tơkuih mơ̆n dih. Kâo tui kâo min lĕ. Lĕ ñu ƀing lĕ anŭn dân tộc thiểu số anŭn. Tơ tui yơh Yuan trŭn anŭn pơ ta ñu lĕ ta thiểu số ñu ƀu brơi ƀai số kơ ta mơđô ƀai số. Tơ kơ yua ñu anŭn mă hĭ lŏn ala ta kơ pơ thiểu số lĕ ngă ngă anŭn hlâo lĕ. Anŭn kơ mơjing kơ ta lĕ. Anŭn phă pơrai ta kơ lĕ. Lĕ anŭn kơ mơjing pơtrŭn lĕ ƀing mlŭk pơlgơi, ƀing rin pơmdrŏng lĕ. Pơ̆ng anŭn mă krư̆, ngă sang krư̆ ƀă lŏn ala ta anŭn krư̆ ƀing ană met wa khua mơduôn arăng kơ arăng ƀuh la arăng yap, tui anŭn kơ ƀuh Yuan ngă. Lĕ anŭn anăk Jrai ƀai tơm pơm tui hăng Yuan tơm anai, ih min kâo dŏ lơngot ning mơ̆. Tui kâo min anŭn Rik anai. Ƀu djơ̆ sa čô mơnuih bình thường ôh. Mrô sa lĕ ƀing polis an ninh. Arăng yam anik ñu. Yam anik kơ lah. Mrô dua anŭn lĕ, tơdah lĕ Rik ñu thực tế anŭn ană ƀôn sang kơ ƀing ta anŭn lĕ. Tui kâo min lĕ tơdah lĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ñu kiaŏ tui tơlơi phiăn ñu tŏ Jrai kơ ƀing ta. Tui anai anŭn kâo ƀuh anŭn lĕ an ninh ñu pơdŏ lui anai. Mrô sa lĕ bí mật, mrô dua lĕ an ninh anŭn xuyên quốc gia. Tui anŭn mơ̆n tơdah lĕ ƀing ta pơmĭn đôč anŭn ñu lĕ ană ƀôn sang kơ ƀu hmâo ôh. Tui kâo min. Ih ƀuh hrup hăng Măng Ngư anai. Ih ƀuh mơ̆? Măng Ngư anŭn, anai đường anŭn, anai đường ƀôn mơi kơ đường kâo thâo lah. Anăk ơi mơ̆ anai kơ lah, ama kơ arăng djai hĭ lah, ơi arăng kơ pô lah. Djai kơ lai đaŏ leh wĭt sang krư̆ đaŏ anŭn, wĭt mơi kơ ngày 28 tháng 10, truh ngày 11 tháng, ngày 8 tháng 11, djai yơh. Djai, ơi mơ̆ anai kơ. Lĕ anŭn mă anik anăk kơ dơ̆ng mơ̆ lĕ pơdjik kơ ta pơ anai dơ̆ng, anai đường kơ anŭn. Kâo thâo yơh, Hoàng lĕ Hoàng công an anŭn. Dơ̆ng mă anik anŭn mơ̆, ơi đơ, sa Rik anŭn ăt mơsĕ mơ̆, ñu Yuan soi lĕ yŭng mă ta anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Lơngot ning yơh anŭn kơ ta. Tui ră anai. Či ñu yua hơget ñu iâu ta đồng bào dân tộc thiểu số. Ñu biă mă anŭn, dân tộc Kinh. Mơnuih Yuan dân tộc Kinh. Ƀu djơ̆ lĕ ñu lĕ hmâo dân tộc ôh. Ih lăng anŭn Nguyễn Phú Trọng wơ̆t, ăt tŭ hmâo dân tộc đôč yơh. Nguyễn Xuân Phúc ăt tŭ hmâo dân tộc. Djŏp anih anŏ, djŏp akŏ mơnuih ƀơi čar Việt Nam ăt hmâo anŭn arăng pia dân tộc. Dân tộc anŭn lĕ arăng kiăng anŭn kơnăl lăng ñu Jrai hơget anŭn anai. Kar hăng dân tộc hơget ñu, hrup anŭn mơ̆n. Ñu đôč ƀing hrup hăng ta lĕ anŭn, luật kơ ƀing ñu ră anai anŭn lĕ. Wơ̆t Ksor Lik, wơ̆t Y Luan Ƀuôn Dap, wơ̆t hăng Amla Ngư, wơ̆t abih bang bruă anai. Ƀing police an ninh xuyên quốc gia sôsel. Ƀing ih ăt thâo laih ră anai anŭn, rơngiao mơ̆ng Rơlan Lâm, Chính Thắng Hải, Việt. Laih ñu dŏ jĕ ta čơt anai. Tui anŭn mơ̆n ñu laĭ anŭn lĕ. Ih ƀuh laih kơ tơlơi kơplah bruă kơ ƀing ta ngă. Bruă ta ngă djơ̆ ñu lĕ soh. Bruă ta ngă hiam ñu lĕ sat. Laih bruă ta ngă ană ƀôn sang kơ ƀing ta ñu lĕ pơblư̆ glaĭ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Ih ăt ƀuh laih anŭn, luật anŭn lĕ ih sa črăn, dua tơngan lĕ ñu lĕ luật cộng sản lĕ, ñu lĕ có tai như điếc, có miệng như câm, có mắt như mù. Ih ăt ƀuh laih yua hơget Ksor Rik ñu pơhiăp ih tui anŭn. Ñu ƀuh laih mơtô hrup hăng ih laĭ anŭn, ih arăng taih anai, wơ̆t hăng ih laĭ pô hơnai anŭn, ih laĭ anŭn. Ksor Kla, Ksor Kla, arăng rơtua, arăng krư̆ sui mơ̆, arăng taih sui mơ̆. Samơ̆ đŭt nuč ñu anŭn, ñu dŏ ngă lăm ngơ Yuan lĕ, pơya. Jing ñu hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn lĕ. Tơlơi anŭn lĕ ñu ƀuh laih, samơ̆ ñu ngă mă bum. Laih mơ̆ng bah ñu hmâo laih, samơ̆ ñu ngă mă kơmlô, mơ̆ng kia ñu hmâo laih, ñu ngă mă tơngil. Hrup anŭn yơh, ƀing police Yuan ñu ngă ta. Tui ƀuh ñu pơang ñu lĕ, ñu mơ̆ huĭ yơh kơ Jrai ta, ñu lĕ ngă ngă yơh ñu lĕ. Ta tui huĭ kơ Jrai, ta ƀuh Jrai ta mơ̆ ñu ngă kơ Yuan mơ̆ dih lĕ Yuan anai mă lŏn ala ta ih, tŭk lŏn ala ta. Jăm anŏ ñu pơang anŭn ta kơ ƀuh huĭ mơ̆ yua kơ ta mơ̆ Ơi Adai lĕ ih. Jăm yơh arăng lĕ phim đơ̆ng lĕ mă ka brơi taih ôh, yua kơ anŭn ta ƀu taih ih. Tơm tui anai yơh lơ 11 blan 6 mơ̆n. Lĕ mă ma brơi taih, taih prŏng lah. Anŭn kơ ƀu đăm čeo lah, ayŏng adơi ta dưi anai ngă mơ̆n lah. Dưi mơ̆n lah, ayŏng adơi ta ngă lah. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Anŭn tui ƀuh anŭn lĕ. Ñu lĕ ƀu huĭ ôh kơ lah. Ƀing ñu hiăp ƀlŏr kơ ih đôč. Lah, ñu pơhuĭ ƀôn sang ta kơ lăng. Ih ƀuh lĕ thiếu tướng Rơlan Lâm ñu lĕ. Kâo ngă khua prŏng pơ tỉnh, kâo Jrai kâo ngă khua prŏng pơ tỉnh Gia Lai. Lah. Ñu hiăp ƀlŏr kơ ƀing ta. Tơdah ñu ƀu huĭ ôh, ƀing ñu rai wơ̆t dŏ ñu. Lah. Yua hơget ñu kơ tơña kơ ană, iâu mơnuih Thái, kơnuk kơna Thái, lĕ công an Thái bảo vệ kơ ƀing ñu. Tơdah ƀing ñu hơtai rai, hơčô dua. Rai hơčô hrăm, rai lăng ƀing ñu hrăm wơ̆t ih. Anai ngă rai ngă brơi bảo vệ, brơi công an Thái bảo vệ biă rai dơ̆ng lĕ ih. Anŭn tăm thâo krăl lĕ song lĕ hŏ ƀu song ih. Anŭn yơh, tơdah lĕ ñu mă hơtai. Ñu rai hơčô ñu, rai dua hơčô klâo. Laih anŭn tơdah ñu mă hơtai biă mă tơngan. Pơdah hai ƀô̆ ñu pơ cộng đồng ta. Ƀiădah anŭn pơ rơpăp ih thâo păp lĕ thâo song ta. Lah. Mơtô dua tơngan. Čang bưp pô anai, pô anai yơh rai ñu mơtam yơh anŭn. Tơ bưp ih hă, bưp kâo, bưp ayŏng Plư hă. Bưp ih Thanh, bưp đu ayŏng adơi tơm anai. Anŭn ih, anai ngă rai eo kơ kơna Thái kơ lĕ, kơ lĕ. Rai biă rai bảo vệ ñu hơdơ̆ng lĕ. Ñu huĭ yơh anŭn. Anŭn tơlơi ƀlŏr kơ ƀing ñu anai. Tơlơi ƀlŏr yơh, yơh. Thiếu tướng, thiếu tướng, ñu lĕ anŭn chức ñu prŏng hă lĕ, thiếu tướng là một sao ñu, sao prŏng ñu. Trưởng, trưởng công an tỉnh hă lĕ. Giám đốc. Samơ̆ ñu năm, ñu mă lĕ lĕ ñu ƀu huĭ. Ñu huĭ sôsel. Ñu huĭ ñu iâu kơnuk kơna Thái anai. Ñu ba rai ñu anai. Tơdah ñu ƀu huĭ ñu rai hơčô ñu. Ñu ƀu huĭ rai dua čô, ta mơlăng lăng hiư̆m pă tơlơi truh anŭn. Hrup anŭn mơ̆ng anai. Bơni ayŏng adơi hă. Ôkê.